Tuag mam li los coj. Nyob rau thaum ntawd txawm nyob rau hauv ib lub zej zog muaj ib tug hluas lub npe hu tias Lauj Pov. Lauj Pov no mas niam thiab txiv kuj yeej yog cov neeg muaj noj muaj haus thiab na, yeej muaj thooj li teb xws li chaw yeej tsis tshaib plab nrog leej twg li thiab. Ces nyob rau ntawm Lauj Pov lawv zos no rau sab tid no mas muaj ib lub niag zos nyob rau sab tid thiab. Mas peb Hmoob mas thaum i nyiam nyiam nyob ua pab ua pawg na. Koj xeem Hmoob koj mus nyob ua koj ib lub zos, piv xam hais tias Hmoob Xyooj nws mus nyob nws ib lub zos, Hmoob Yaj nws mus nyob nws ib lub zos, Hmoob Hlis nws nyob nws ib lub zos. Ces lawv muab cov zos no hu tias zos Hmoob Yaj, zos Hmoob Xyooj los mus rau zos Hmoob Hlis no na. Ces cov zos no mas nws yeej nyob tsis sib nrug deb pes tsawg li. Nyob rau ntawm Lauj Pov lawv zos sab tid no mas muaj ib lub zos Hmoob Vaj nyob rau sab tid, mas yeej tsis deb li os. Tua phom sab tid ces sab tim no yeej hnov, tua phom sab tim no ces sab tid yeej hnov li. Ces nyob nyob los mus txog rau xyoo no, Lauj Pov kuj nto kiag ib tug me nyuam hluas nraug lawm thiab ntag lauj. Hnub nyoog muaj kiag li 18 xyoo, txawj txawj tham hluas nkauj lawm. Thaum no ces txawm tsis muaj phooj ywg nrog yawg mus tham hluas nkauj los ib leeg xwb los yawg yeej mus yawg li lawm. Ces nyob los mus poob rau xyoo no, Lauj Pov txawm mus tham hluas nkauj nyob rau lub zos Hmoob Vaj uas yog nyob rau sab tid. Mas txoj kev mus rau lub zos Hmoob Vaj sab tid no mas tseem yog kev hav zoov hav tsuag xwb. Tiam sis mas tej niam txiv kwv tij neej tsa yeej mus mus los los txoj niag kev yeej du lug, tsuas yog txoj kev mus ko taw xwb. Nws tsis zoo li niaj hnub tam sim no muaj tsheb muab nrau tej txoj niag kev dav fo na. Txoj kev mas tseem nqaim nqaim xwb txaus kiag yus mus. Ces sawv daws mus mus los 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 yeej tsuas yog tias tho kev me ntsis me ntsis, kom tsis txhob muaj khaub ub no nqe yus li ntawd xwb. Ces los mus poob rau xyoo no Lauj Pov txawm tuaj mus tham hluas nkauj nyob rau lub zos sab tid. Thaum Lauj Pov mus txog, Lauj Pov kuj mus tham tau ib tug hluas nkauj na. Tus hluas nkauj ntawd no mas lub npe hu Nkauj Kab. Nkauj Kab no mas niam thiab txiv no mas, tus leej txiv no ces ua ntej thaum i ntawd ces nws mob mob laug kawg nkaus li. Ces thiaj li mus haus haus yeeb, ces haus thiab haus tom qab no kuj zoo lawm. Ces thaum uas zoo kiag qhov niag mob mob laug ntawd ces cia li quav yeeb tuaj lawm. Tiam sis mas nws yeej tseem nquag nquag kawg nkaus li. Nws yeej tseem nrog tej poj niam me nyuam sawv daws khwv noj khwv haus ua liaj ua teb. Lub sij hawm haus haus yeeb no ces nws thiaj los haus yeeb xwb, haus yeeb tsau thaum twg lawm no ces nws yeej mus pab tej nyuag poj niam me nyuam ua liaj ua teb li. Ces los mus rau lub sij hawm no Lauj Pov txawm tuaj mus tham ces tuaj mus txog Lauj Pov kuj nyiam Nkauj Kab kawg nkaus li. Nyob rau thawj thawj hmo Lauj Pov mus txog ces ua li hais na, Nkauj Kab lawv lub zos no ces yog lub zos Hmoob Vaj xwb, yeej tsis muaj hluas nraug tuaj tham li. Ces tsuas yog cov uas nyob rau deb kev tuaj xwb lauj, tsawg tsawg zaus mas cov neeg thiaj li tuaj xwb. Ces zaum no Lauj Pov mus tham ces kuj ua rau Nkauj Kab nyiam nyiam Lauj Pov kawg nkaus li. Lauj Pov no mas kuj yeej yog ib tug neeg uas zoo nraug thiab loj siab ntshua. Nyob rau ntawm Lauj Pov lawv lub zos hais kiag lo lus tshab tag nrho, Lauj Pov yeej yog tus uas zoo nraug tshaj txhua leej txhua tus thiab. Ces mus txog rau qhov twg los hluas nkauj puav leej nyiam tag nrho li. Ces Lauj Pov tuaj mus tham Nkauj Kab thawj thawj hmo xwb, Nkauj Kab twb nyiam tag npaum li. Rov qab los mus rau lwm hmo Lauj Pov rov qab tuaj mus thiab. Ces pheej tuaj mus tuab ntws tuab ntws li no, ua rau Nkauj Kab cia li nyiam nyiam Lauj Pov kawg nkaus lawm. Ho Lauj Pov los kuj yeej nyiam Nkauj Kab kawg nkaus li thiab. Thaum no kev nkauj kev nraug koj los nyiam kuv, kuv los nyiam koj. Ces txawm tuaj mus sib tham tau ib nyuag ntu ntev tsawv ntshe yuav muaj thaj tsam li 10 tawm hnub ze rau ib lub hlis. Ces thaum no Lauj Pov txawm tuaj mus dag dag Nkauj Kab, txawm tuaj mus tham thiab ntxias ntxias tom qab no, ces Nkauj Kab thiab Lauj Pov nkawd txawm muaj txoj kev ua nkauj ua nraug, los yog hais tias kev sib daj sib deev nyob rau saum lub txaj lub chaw lawm. Ces dhau plaws zaum ntawd los mus, Nkauj Kab thiab Lauj Pov nkawd sib tham ob peb hmo plaub tsib hmo, ces yeej nyiag kev mus sib daj sib deev rau qab vaj tsib taug li, txawm pheej tuaj mus ua li no. Ces thaum no lauj, Lauj Pov los muab muab siab rau Nkauj Kab, Nkauj Kab los muab muab siab rau Lauj Pov. Ces ub, thaum tham ntev tham ntau tuaj nkawd tham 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 tham, ntshe twb yuav muaj li ib lub xyoos kiag. Ces thaum no kuj ua rau Lauj Pov muaj ntsis xu siab, Lauj Pov kuj muaj qhov dhuav lawm thiab no los mas yom. Vim rau qhov ib tug niag txiv neej tsuas yog tas niaj tas hnub tuaj mus tham tib tug qub li no xwb. Ces tham ntev tham ntau ces ua luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias, tham dhuav ces hnov tsw quav, tham txaus ces hnov tsw paus. Ces thaum no Lauj Pov txawm cia li tsis tshua nyiam lawm thiab lauj, tuaj mus tham tham tau li ib lub xyoos. Ces Nkauj Kab kuj hais rau Lauj Pov hais tias, ua li cas xwb, ua nkauj ua nraug tau kiag li ib lub xyoos no lawm, es seb Lauj Pov xav li cas, seb Lauj Pov puas kam coj Nkauj Kab mus nrog Lauj Pov nyob, mus ua txij ua nkawm, mus ua Lauj Pov poj niam. Ces thaum no Lauj Pov thiaj li hais rau Nkauj Kab hais tias, Ub, Nkauj Kab, kuv yeej xav yuav koj kawg nkaus li thiab. Tiam sis mas tam sim no kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho npaj twb tsis tau txhij, npaj twb tsis tau txaus, es koj ho ua siab ntev thiab tau li ib xyoos tom ntej no ntxiv, kom kuv niam kuv txiv nkawd npaj tau nyiaj, es kuv mam li tuaj coj koj mus nrog kuv nyob mus ua kuv poj niam. Lauj Pov txawm hais li no rau Nkauj Kab. Ces Nkauj Kab thiaj li hais rau Lauj Pov hais tias, Lauj Pov, seb koj hais dag los tiag xwb. Yog koj yeej hais tias tiag no ces kuv tos koj, ho yog koj hais tias dag no ces koj hais kiag tshab tshab rau kuv, kuv mam li ua ib siab hais tias tej zaum kuv yeej zoo tsis txaus, es koj thiaj li tsis kam yuav. Ces thaum no Lauj Pov kuj xav hais tias, yog kuv cia li hais rau nws hais tias kuv tsis yuav nws, ib pliag tsam nws cia li khiav mus yuav txiv lawm. Thaum no ces ntshe yus yuav tsis muaj chaw tuaj ua si, tsis muaj chaw tuaj dag tau daj tau deev ntxiv lawm. No ces Lauj Pov txawm rov qab dag rau Nkauj Kab hais tias, Nkauj Kab, kuv yeej kawg yuav koj xwb, tiam sis mas hais rau koj paub, kuv niam kuv txiv nkawd yeej npaj tsis tau txhij tsis tau txhua li, es koj ua lub siab ntev nyob tos kuv mas li ib lub xyoos tom ntej no ntxiv xwb, kuv yeej kawg yuav koj. Saud muaj ntuj hauv muaj av, kuv cog lus rau koj hais tias yog hnub twg kuv txawm tsis yuav koj tiag tiag lawm, thov kom lub ntuj rau txim rau kuv, lub ntuj tua kuv pov tseg los kuv yeej kam. Lauj Pov txawm hais ciaj hais tuag npav npaum ub npaum no rau Nkauj Kab. Ces Nkauj Kab kuj hais rau Lauj Pov hais tias, Lauj Pov, twb yog kuv ntshai tsam ib hnub tom ntej no kuv laus tuaj thiab tsis tas li ntawd, koj tham mus tham ntev tuaj thaum no koj dhuav kuv lawm, es tsam koj tsis kam yuav kuv xwb. Yog koj yeej tseem hais lo lus khov kho li ko cia, es thov kom koj nco qab koj cov lus xwb nawb. Yog txog thaum ntawd koj cia li khiav mus yuav lwm tus lawm, koj cia li yuav tso kuv tseg li no mas tsis tau li ntag. Txawm ua neej nyob los kuv yeej yuav hais kom yeej, ua dab los kuv yeej los coj kom tau li. Kuv hais li no rau koj xwb. Lauj Pov kuj hais tias, Tsis ua cas, kuv yog ib tug txiv neej yawg, kuv hais li cas ces yeej yog los ntawd xwb, es koj txhob poob siab. Txawm hais li no rau Nkauj Kab, ces txawm ua rau Nkauj Kab siab ib nyuag loj zog tuaj ntxiv. Ces ub, Lauj Pov pheej niaj hnub tuaj lauj. Tsaus ntuj kiag tib pliag ntsis xwb Lauj Pov tuaj na. Nyob rau ntawm Lauj Pov lawv zos ntawm no mus rau tim Nkauj Kab lawv zos no mas ib nyuag pliag xwb yeej tsis deb li na. Hais qhov deb kiag los yog hais tias muab ua caij nyoog mas ntshe yuav muaj thaj tsam li 10 tawm nas this tej no xwb, ces yeej tuaj ntawm Lauj Pov lawv zos mus txog rau tim Nkauj Kab lawv zos li. Mas lawv ob lub zos no mas tej thaum muaj noj muaj haus, twb tsis yog hais tias yuav ua tej yam loj loj xws li hais tias ua neeb lauj los mus rau hu plig tej no lauj. Tej thaum noj mov nplej tshiab xwb los cov neej tsa nyob sab tid yeej tuaj hu cov neej tsa tim no mus nrog noj mov nplej tshiab li no na. Nws ze ze xwb ces yeej mus mus los los mus mus los los li no. Muaj noj muaj haus dab tsi ces yeej sib hu tas li, ces yeej sib khiav txoj niag kev mus mus los los li. Ces cov neeg laus uas nyob rau lub zos sab tid thiab lub zos sab tim no mas yeej sib paub zoo zoo kawg nkaus li na. Ces ua ntej thaum uas Lauj Pov mus tham Nkauj Kab no mas twb tham tau li ib lub xyoos ntau no, Lauj Pov ho tsis tau qhia rau Lauj Pov niam thiab txiv hais tias Lauj Pov mus tham Nkauj Kab uas yog Tooj Kub Vaj tus ntxhais Nkauj Kab no. Ces txawm mus tham tham heev heev li no tau kiag li ib lub xyoos ntau. Thaum no Lauj Pov niam thiab txiv mam li nug Lauj Pov hais tias, Ob, me tub, koj niaj hnub niaj hmo mus tham hluas nkauj li no xwb es koj ho mus tham tham, koj ho mus tham leej twg tus ntxhais? Ces thaum no Lauj Pov thiaj li qhia rau niam thiab txiv hais tias, Kuv mus tham tham ces kuv mus tham ua Tooj Kub na, Tooj Kub Vaj tus ntxhais Nkauj Kab os, hais li no rau Lauj Pov niam thiab txiv. Ces thaum no Lauj Pov niam thiab txiv thiaj li hais rau Lauj Pov hais tias, Ub, me tub Lauj Pov, es ua cas hluas nkauj muaj coob muaj ntau koj ho tsis tham? Koj cia li lam mus tham Tooj Kub quav yeeb ntawd tus ntxhais ua dab tsi? Tus ntawd sis nws txiv quav quav yeeb lauj me tub. Lauj Pov kuj hais tias, Yog kawg los mas, nws txiv ces quav quav yeeb kawg, kuv yeej paub kawg, tiam sis mas Nkauj Kab kuj zoo nkauj tsawv tsawv ces kuv txawm cia li mus tham Nkauj Kab xwb. Ces thaum no Lauj Pov niam thiab txiv kuj hais rau Lauj Pov tias, Ob, me tub na, hais rau koj paub, yog koj tham xwb no mas tej zaum wb ua niam ua txiv wb kuj hais tias tham los tham ntag, tiam sis mas yog koj yuav yuav tiag tiag los mus ua nyab los mus ua txij ua nkawm, tej zaum wb ua niam ua txiv wb yuav tsis pub koj tham, wb yuav tsis pub koj yuav na. Ces thaum no Lauj Pov thiaj li hais rau Lauj Pov niam thiab txiv tias, Ab, niam thiab txiv, neb txhob txhawj, kuv tsuas yog lam mus tham xwb, yuav kom kuv yuav no mas tej zaum kuv yeej tsis yuav, es tsuas yog lam mus tham laug caij laug nyoog kom tsis txhob laj laj nyob xwb, kuv thiaj li mus tham. Neb ua niam ua txiv los neb ho ua siab loj thiab, tej zaum kuv yeej tsis yuav. Ces ub, thaum no Lauj Pov niam thiab txiv los kuj yeej hais rau Lauj Pov kom tsum tsis txhob yuav thiab no ces Lauj Pov no los nws kuj yeej tsis tshua nyiam heev heev pes tsawg. Thaum xub thawj no mas yeej nyiam kawg nkaus li, ces thiaj li tuaj mus dag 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 dag, ces thaum dag tau lub cev tag li no lawm, ces dhuav lawm thiab no ces cia li tsis tshua nyiam tuaj lawm no los mas. Ces ub, Lauj Pov niam thiab txiv hais li ntawd rau Lauj Pov. Niam thiab txiv hais tias yog yuav ua poj ua sev no ces kom mus nrhiav lwm leej lwm tus, hluas nkauj muaj coob muaj ntau, lwm leej lwm tus cov uas niam txiv tsis quav yeeb no ces Lauj Pov niam thiab txiv yeej pom zoo ntag no ces nyob los mus tsis ntev tom qab ntxiv thiab tau ntshe yuav muaj thaj tsam li ob lub hlis. Ua ntej ntawd no mas Lauj Pov yeej tseem niaj hnub tuaj mus tham Nkauj Kab thiab, tiam sis mas ib hmos ob hmos tuaj mus ib lwm, ib hmos ob hmos tuaj mus ib lwm, kom Nkauj Kab nws ho txhob xav li cas rau Lauj Pov. Ces ub, nyob los mus tsis ntev tom qab no, Nkauj Kab lawv ib tug niag txiv ntxawm ho muaj ib tug niag ntxhais thiab lub npe hu Nkauj Mim. Nkauj Mim no mas ua ntej thaum uas Lauj Pov tuaj mus tham Nkauj Kab ntawd no mas, Nkauj Mim tseem tab tom yog ib tug niag ntxhais yuav nto hluas nkauj tsis nto, tsis tau muaj xub ntiag pes tsawg. Tiam sis mas thaum uas Lauj Pov tuaj mus tham Nkauj Kab tau kiag li ob lub xyoos no ces, ub, Nkauj Kab lawv tus niag txiv ntxawm tus ntxhais Nkauj Mim no loj nto kiag ib tug hluas nkauj lawm ntag, muaj xub ntiag thoob thoob li ib tug hluas nkauj lawm. Ces ho zoo nkauj thiab lauj, tus niag dawb mos ntxim hlub tsawv thiab. Ces thaum no Lauj Pov txawm cia li muaj siab rau Nkauj Mim, niaj hmo tuaj mus tham Nkauj Kab, tuaj pom Nkauj Mim tej vuag tej vuag li ntawd xwb, ua rau Lauj Pov cia li nyiam nyiam Nkauj Mim kawg nkaus li. Ces nyob los tsis ntev tom qab thiab ces thaum no Lauj Pov txawm cia li pib tuaj mus tham thiab no. Muaj ib hmo Lauj Pov tuaj mus txog, Lauj Pov txawm tuaj mus tsa Nkauj Mim. Tsa Nkauj Mim, Nkauj Mim sawv los qhib qhov rooj los mus rauv taws. Ua cas tus no ho yog Lauj Pov uas yog nws tus niam laus Nkauj Kab tus hluas nraug. Nkauj Mim thiaj li hais rau Lauj Pov tias, Ub, Lauj Pov, ua cas koj ho tsis mus tham kuv tus niam laus, es ua cas koj ho los rau nram kuv nram no? Ces thaum no Lauj Pov thiaj li hais rau Nkauj Mim tias, Nkauj Mim, koj txhob xav li cas, twb yog hais tias kuv pom koj, es kuv xav xav los nrog koj sib txuas lus ua phooj ua ywg. Hais txog Nkauj Kab no ces kuv yeej tseem mus kawg, es koj txhob xav li cas, kuv nrog koj tham ib pliag na. Ces thaum no Nkauj Mim los ua li hais, niag me nyuam hluas nkauj nyuam qhuav loj tuaj xwb, ces ntshaw ntshaw hluas nraug kawg nkaus li thiab lauj. Thaum uas tsis tau nto hluas nkauj ces pom tej niam laus tej viv ncaus lawv sawv daws sib tw tham hluas nraug mas koj niam muaj koj ib tug, kuv niam muaj kuv ib tug, ces ntshaw ntshaw hluas nraug kawg nkaus li ces Lauj Pov mus tham li ib hmos xwb, Nkauj Mim cia li nyiam nyiam Lauj Pov kawg nkaus lawm no na. Lauj Pov no mas yeej ua li hais yog ib tug neeg zoo nraug thiab, ces leej twg pom los leej twg yeej nyiam li. Lauj Pov mus tham tau ib hmos xwb, ces thaum no Nkauj Mim cia li nyiam nyiam Lauj Pov kawg nkaus li lawm. Dhau plaws hmo no rov qab los mus rau lwm zaus, ces Lauj Pov mus ib hmos rau ntawm Nkauj Mim, ib hmos rau pem Nkauj Kab. Nkauj Mim no mas Lauj Pov mus tham xwb tsis tau nrog pw, tiam sis mas yog Lauj Pov mus rau pem Nkauj Kab lawm no ces hmo twg yog Lauj Pov xav toob kas qhov ntawd, xav tau Nkauj Kab lub cev no ces Nkauj Kab yeej kam tag nrho li. Tiam sis mas tsuas yog kam rau Lauj Pov xwb, lwm leej lwm tus no mas Nkauj Kab yeej tsis kam, vim rau qhov tsis tau muaj kev nkauj kev nraug dab tsi. Ces ub, pheej ua li no lauj, pheej ua pheej tham pheej mus mus los los li no tau ib lub hlis kiag xwb, Lauj Pov tham Nkauj Mim zoo zoo lawm ntag. Nkauj Mim los nyiam nyiam Lauj Pov kawg nkaus li. Ces Nkauj Mim txawm yuav tham Lauj Pov los Nkauj Mim yeej tsis qhia rau Nkauj Kab paub uas yog tus niam laus paub li, yeej tham npog tham zais xwb. Yog yuav qhia no los ib pliag tsam ces Nkauj Kab ho tu siab thiab Nkauj Kab ho xav li cas rau Nkauj Mim no ces Nkauj Mim yeej npog tuag nthi, ho Lauj Pov los yeej npog tuag nthi. Ob niag ces yeej tham tag nrho lus hais tias wb ces npog tuag nthi na, tsis txhob qhia rau Nkauj Kab paub li os, yog qhia rau Nkauj Kab paub lawm, thaum no Nkauj Kab tsis txaus siab tuaj mas ntshe yuav laj siab hais heev. Ces Nkauj Kab yeej tsis paub txog quav ntxhiab dab tsi li hais tias Lauj Pov thiab nws tus niam hluas Nkauj Mim nkawd twb nyiag ua nkauj ua nraug tau li ib lub hlis no lawm. Ces ub, ua cas pheej tham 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 li no los mus txog rau lub sij hawm uas sawv daws tab tom yuav noj peb caug, ua cas nyob rau ib hmo, hmo ntawd no ces Lauj Pov txawm tuaj mus tham Nkauj Kab tuaj mus txog. Lauj Pov thiaj li hais rau Nkauj Kab hais tias, Nkauj Kab, tej zaum tag kis na kuv yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Wb ua hluas nkauj hluas nraug los ntev tag npaum no lawm, ces tag kis tsaus ntuj na koj tos kuv os, kuv yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob mus ua kuv poj niam, mus yog kuv niam kuv txiv nkawd ib tug nyab. Thaum no ces ua rau Nkauj Kab zoo zoo siab kawg nkaus li. Nkauj Kab thiaj li hais rau Lauj Pov hais tias, Lauj Pov, kuv ces yeej tos ntshis lub sij hawm uas koj tuaj hais lo lus ko xwb. Yog koj hais tiag ces tej zaum tag kis kuv tos koj nawb. Nkauj Kab hais li no rau Lauj Pov, Lauj Pov kuj tias, Ua li ntawd, tag kis ces koj nyob twj ywm na, kuv tuaj tsa koj thaum twg ces wb mus thaum ntawd. Ces ua rau Nkauj Kab zoo zoo siab ces hmo no Nkauj Kab thiab uas Lauj Pov nkawd kuj rov qab muaj txoj kev ua nkauj ua nraug, sib rub tes mus rau tej nyuag qab vaj tsib taug, mus sib daj sib deev nyob rau hmo no ces txaus nkaus li. Thaum no lig lawm thiab Lauj Pov thiaj li hais rau Nkauj Kab hais tias, Nkauj Kab, lig lawm ces kuv yuav rov qab mus tsev nawb, es koj nyob, tag kis nco qab ntsoov kuv tuaj coj koj. Ces ua rau Nkauj Kab zoo zoo siab kawg nkaus li. Hmo no Lauj Pov los mus tsev lawm, Nkauj Kab los mus pw mas tsis tsaug zog li, tsuas pom hmav tig lawv lees rau sab tod sab pem sab nrad xwb, ua cas tsis tsaug zog li. Nyob nyob ib chim ces qaib twb qua, Nkauj Kab niam twb tsa Nkauj Kab sawv los mus ua tshais. Nkauj Kab sawv los ua tshais tsuag tsuag ces thaum no rau kiag pluas mov rau lawv sawv daws noj. Ces Nkauj Kab zoo zoo siab kawg nkaus li. Thaum lawv noj pluas mov no xwb, Nkauj Kab twb muab tham qhia rau Nkauj Kab niam hais tias, Niam, Lauj Pov hais tias ib chim ces Lauj Pov yuav tuaj coj kuv no lauj, es tej zaum ntshe ib chim kuv yuav nrog Lauj Pov mus lawm. Kuv yug los yog koj ib tug ntxhais ces kuv yuav nrog koj nyob tsis tau, tuav tsis tau tus ncej dab ncej qhua, es kuv yuav mus ua lub neej nyob rau sab nraud na, kuv tham rau koj ua niam paub, es tej zaum ib chim ces kuv nrog Lauj Pov mus lawm. Thaum no Nkauj Kab niam los nws kuj yeej tias, Ab, me ntxhais, yus twb loj loj nto nto ib tug niam tsev li ko lawm, yog Lauj Pov ho hais tiag no los kawg mus xwb, nej twb sib tham los tau ntev li no lawm, tau muaj kiag li ob lub xyoos no, koj txawm tsis mus los neeg zej zog yeej paub tag hais tias koj thiab Lauj Pov neb sib hlub, neb ua nkauj ua nraug los ntev lawm. Ces yog hais tias Lauj Pov hais tiag no ces ib chim Lauj Pov tuaj coj ces koj mus koj los mas. Hais li no rau Nkauj Kab thiab, ces yeej ua rau Nkauj Kab mas zoo zoo siab lauj. Hnub no ces Nkauj Kab nrog Nkauj Kab niam thiab txiv lawv mus ua liaj ua teb ib hnub mas Nkauj Kab rau rau siab mus pab niam pab txiv. Nkauj Kab lub siab mas xav hais tias mus pab zaum no ua zaum kawg uas yus yog lawv ib tug ntxhais, lwm zaus no ces yus yog ib tug qhua tuaj lawm xwb no ces hnub no Nkauj Kab mus pab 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 ua teb ib hnub mas siv zog nrov rau qab teb luag teb, sab npaum cas los twb tsis nco qab so. Ib chim tsaus ntuj xwb Nkauj Kab los txog tsev. Nkauj Kab twb los mus da dej tsuag tsuag, los mus npaj hmo noj tsuag tsuag tag nrho tos ntsoov seb Lauj Pov puas tuaj coj Nkauj Kab xwb. Ua cas npaj hmo rau niam thiab txiv cov yau sawv daws noj tsuag tsuag tag nrho, tos tos ib pliag ua cas lig tsawv, tsis txawj pom Lauj Pov tuaj li thiab. Thaum no Nkauj Kab niam thiab txiv lawv sawv daws nrog rau cov yau, nyias twb mus pw nyias tag li lawm. Ces ua cas Nkauj Kab lam mus pw xwb yeej tsis tsaug zog, tos rawv seb puas hnov Lauj Pov tuaj tsa. Nkauj Kab tos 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 ib pliag lig tsawv lawm ua cas lig tshaj txhua txhua hmo. Nkauj Kab kuj xav tias ab, tej zaum ntshe yog hmo no nws yuav tuaj coj kuv ces nws thiaj li tuaj lig tsawv xwb. Ces ua cas tos thiab tos los lig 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 ces ua cas pheej tsis txawj pom tuaj li. Nkauj Kab tos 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 ib chim ib niag tag hmo, ua cas ntsiag moo to xwb. Nkauj Kab kuj ob peb siab xav tias, ab, yog nws dag kuv los yog ua li cas. Nkauj Kab lub siab mas xav mus lawm ob peb yam, kuj xav tias, ab, tej zaum ntshe hmo no nws tsis khoom xwb, los tsis li hais tias tej zaum nws ho tsis xis neej, niam txiv ho tsis nyob tsev li cas lawm, es nws thiaj li tsis tuaj. Ua siab ntev tos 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 ib hmos lig lig lawm lauj, thaum no ces qaib pib qua ntsuag qees lawm. Nkauj Kab mam li ua ib siab hais tias, o, tej zaum ntshe nws tsis tuaj, ntshe yuav yog li lwm hmo tej ntawd mas nws thiaj li tuaj no ces Nkauj Kab thiaj li ua ib siab pw no na. Ces peb ho rov qab los mus hais txog rau ntawm Lauj Pov. Nyob rau hmo uas Lauj Pov teem Nkauj Kab li no xwb, ces Lauj Pov twb tuaj hmo no twb tuaj coj kiag Nkauj Mim uas yog Nkauj Kab tus niam hluas na, txiv ntxawm tus ntxhais ntag. Hmo no ces Lauj Pov twb tuaj coj kiag Nkauj Mim ces Nkauj Mim thiab Lauj Pov nkawd twb sib yuav hmo no lawm. Ces nkawd twb sib coj sib pus ntawm uas Nkauj Kab lawv lub zos Hmoob Vaj no mus rau puag tim Lauj Pov lawv lub zos Hmoob Xyooj. Thaum mus txog rau tid ces mus tsa niam thiab txiv ces niam thiab txiv twb muab nkawd lwm qaib tsuj tsuag tag nrho. Ces niag lig tsawv tsawv lawm thiab niam thiab txiv kuj tias, ab, zoo li no lawm ces hais tsis hais tsaus ntuj lawm, laj laj khiav kev niag kev hav zoov hav tsuag thiab xwb ces kav liam, cav tsis deb deb pes tsawg. Ces tos tag kis kom yuav luag pom kev qaib qua ntsuag qees, mam li thov ob tug kwv tij mus fi xov rau uas Nkauj Mim niam thiab txiv lawv sawv daws. Ces thiaj los mus txog hmo no ces Lauj Pov thiab Nkauj Mim nkawd twb los mus sib puag pw ib hmos mas muaj kev sov siab so. Lauj Pov tus me poj niam, Lauj Pov mam li coj los mus tev ntawv nyob rau tim Lauj Pov lawv tsev. Ces hmo no mas Lauj Pov thiab Nkauj Mim nkawd muaj txoj kev kaj siab kawg nkaus li. Tag kis thaum uas qaib qua ntsuag qees, Lauj Pov txiv thiaj li thov tau ob tug kwv tij tuaj fi xov. Thaum tuaj txog rau lub zos sab tim no neeg zej zog twb tsis tau sawv na, cov uas nquag nquag no mas sawv los mus rauv taws, npaj ua tshais cub mov tej no ntsuag qees. Ces thaum tuaj txog Nkauj Mim niam thiab txiv lawv sawv daws twb tsis tau sawv. Ces thaum uas tuaj txog thiaj li tuaj tsa tsa li no ib pliag Nkauj Mim niam thiab txiv kuj hnov. Ces mam li sawv los qhib qhov rooj ces ua cas tuaj ob niag txawv txawv. Nkawd thiaj li hais rau tias, Ub, peb tus tub coj tau nej tus ntxhais lawm, tuaj no ces yog tuaj muab lub xo rau nej. Ces thaum no niam thiab txiv thiaj li tias, Yog li ntawd yog leej twg no ces thiaj nug nug ces ob tug niag txiv ntxawm uas yog Lauj Pov lawv cov niag kwv tij no thiaj li nkag mus rau hauv tsev, thiaj li muab tham qhia tias, Ub, peb tus tub lub npe hu Lauj Pov na, yog tus no tus tub os no ces thaum no Nkauj Mim txiv nws kuj tias, Ub, yog li ntawd no ces cia kuv mus raws peb tus coj tshoob tuaj nws mam li tuaj txais lub xo. Ces thaum no tus coj tshoob uas yog nyob rau ntawm Nkauj Kab lawv cov kwv tij no mas ho yog Nkauj Kab txiv kiag no, yog tus coj tshoob nyob rau ntawm lawv pab kwv tij, niag quav yeeb xwb tiam sis mas ua li hais, cav tsis yog hais tias nws nyob nyob es nqhis lam tau lam mus quav. Tus niag neeg yeej yog neeg ua noj ua haus muaj mob muaj nkeeg mus quav xwb ces lub siab mas yeej tseem yog lub siab ua noj ua haus. Ces tej kwv tej tij los yeej tseem muaj kev cia siab kawg nkaus li thiab. Ces thaum no Nkauj Mim txiv thiaj li khiav khiav tuaj rau ntawm uas Nkauj Kab lawv tsev, tuaj tsa tsa Nkauj Kab txiv hais tias, Ub, hlob Tooj Kub, koj sawv, koj sawv es tuaj nram tsev seb yog ua li cas lawv hais tias lawv coj kuv tus ntxhais mus lawm, es lawv tuaj no lawv tuaj fi xov no lauj, koj mus nram tsev koj mus pab txais lub xo. Ces thaum no Nkauj Kab txiv hnov, Nkauj Kab txiv kuj sawv los thiab, thiaj li nrog tus niag txiv ntxawm mus rau nram tus txiv ntxawm tsev. Mus txog rau nrad ces Nkauj Kab txiv thiaj li ua tib zoo nug hais tias yog leej twg tus tub es nyob rau qhov twg kiag. Ces thaum no Lauj Pov lawv ob tug niag kwv tij uas tuaj mus fi xov no thiaj li qhia tias peb tus tub no ces lub npe hu Lauj Pov na, mas nws niam nws txiv lub npe hu li no no ces Nkauj Kab txiv paub kiag lawm hais tias, Ub, Lauj Pov no mas ib txwv twb tuaj tham tham kuv tus ntxhais, kuv twb tau nrog nws tham lus zaum puav zaum puav lawm thiab, es ua cas ho hais tias cia li tuaj yuav Nkauj Mim uas yog niag kwv tus ntxhais no lawm. Ces thaum no Nkauj Kab txiv los nws kuj ua twj ywm thiab xwb, ua txuj ua tus tsis paub dab tsi li thiab kuj tuaj mus txais lub xov tsuag tsuag tag nrho. Ces ob tug niag uas tuaj fi xov no nkawd tig loo rov qab lawm. Ces thaum no Nkauj Kab txiv rov qab los mus pem tsev los mus pw pw ib pliag pom kev sawv los txog, Nkauj Kab twb sawv los ua tshais rau tau pluas mov rau sawv daws noj. Lawv noj noj mov ces thaum no Nkauj Kab txiv thiaj li hais rau Nkauj Kab tias, Me ntxhais, es koj puas paub dab tsi na? Hais li no rau Nkauj Kab, ces Nkauj Kab thiaj li hais rau Nkauj Kab txiv tias, Tsis paub a. Thaum no Nkauj Kab txiv thiaj li hais rau Nkauj Kab tias, Me ntxhais, koj niag hluas nraug uas Lauj Pov na tuaj dag koj xwb, nws twb tsis nyiam koj, nws twb yuav txiv ntxawm tus ntxhais lawm ne, twb yuav Nkauj Mim mus lawm ne, es koj tsis paub li los? Thaum uas Nkauj Kab hnov dheev li no, Nkauj Kab kuj nug Nkauj Kab txiv tias, Txiv, koj hais tiag los dag mas? Es ua cas koj hais li ntawd? Ces thaum no Nkauj Kab txiv uas yog Tooj Kub thiaj li hais rau tias, Me ntxhais, tag kis no ces koj niag txiv ntxawm twb tuaj tsa kuv twb mus txais lub xo ne, es twb hais tias yog Lauj Pov tuaj yuav Nkauj Mim lawm no lauj, es cas koj ho tsis paub los yog li cas? Ces thaum uas Nkauj Kab hnov dheev li no, Nkauj Kab tso plhuav diav, Nkauj Kab thiaj li khiav khiav tuaj mus rau nram tus txiv ntxawm lub tsev. Thaum tuaj mus txog, Nkauj Mim niam twb sawv los ua tshais tag, lawv sawv daws tab tom npaj yuav noj tshais. Thaum no Nkauj Kab thiaj li nug tus niam ntxawm hais tias, Niam ntxawm, es puas yog Nkauj Mim mus yuav txiv lawm na? Ces thaum no Nkauj Mim niam thiaj li teb tias, Yog kawg me ntxhais, Nkauj Mim es nyuam qhuav mus yuav txiv nag hmo. Hais li no, ces thaum no Nkauj Kab twb xav hais tias Nkauj Kab yuav nug seb yog yuav leej twg no, tab sis mas kuj txaj muag thiab ib pliag tsam ces tus niam ntxawm ho xav li cas. Vim rau qhov tias tus niam ntxawm no mas ib txwm mas nws yeej paub hais tias Lauj Pov thiab nws nkawd no mas sib tham, es yog cia li yuav nug kiag li ntawd no ces ib pliag tsam ces Nkauj Mim niam ho xav li cas rau Nkauj Kab thiab no ces Nkauj Kab txawm ua twj ywm xwb no. Ces hnub no Nkauj Kab los mus txog ces Nkauj Kab lub ncauj tsis hais los lub siab ces quaj dhi xwb. Nkauj Kab thiaj li nug Nkauj Kab txiv hais tias, Txiv, es koj mus txais lub xo nej ho muab rooj tshoob teem cia rau thaum twg? Ces thaum no Nkauj Kab txiv thiaj li hais rau Nkauj Kab tias, Me ntxhais, rooj tshoob ces peb muab teem ua li peb tag kis ces lawv tuaj xaus tshoob xaus kos. Hais li no, ces Nkauj Kab txiv no mas yeej hlub hlub Nkauj Kab kawg nkaus li os. Nkauj Kab mas ua li hais tus ntxhais nquag nquag kawg nkaus li, ib txwm yeej nquag nquag ua noj ua haus puag thaum me me los mus txog rau thaum loj loj nto hluas nkauj no, yeej tsis ua rau niam thiab txiv muaj kev tu siab qhov twg li. Qhov twg niam thiab txiv ua tsis tau los nws yeej pab tsuj tsuag pab tsuj tsuag mus li. Ces Nkauj Kab txiv yeej hlub hlub Nkauj Kab kawg nkaus li thiab. Ces thaum uas Nkauj Kab paub hais tias peb tag kis tom ntej no ces lawv tuaj xaus tshoob xaus kos, ces hnub no lawv txawm ua teb tsuj tsuag ib pliag, Nkauj Kab txiv kuj los mus so rau nram tsev ua ntej. Nkauj Kab tu tu siab, Nkauj Kab thiaj li quaj quaj hais rau Nkauj Kab niam hais tias, Niam, kuv hais rau koj paub, ua cas niag Lauj Pov ntawd siab phem ua luaj rau kuv li. Es yog kuv ho ua ua li no mus dhau lawm no los kuj yog ib qho zoo. Yog kuv cia li ua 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 es kuv cia li ua tsis dhau, kuv txoj sia cia li tu lawm. Mas qhia rau koj paub os, kuv yeej los coj kom tau niag Lauj Pov dag ntawd xwb, mas nws tuaj dag kuv ntau zaus npaum no lawm, mas kuv yeej tsis txaus siab li. Niag tsov tom txawj dag ntawd mas yog hnub twg kuv tuag lawm mas kuv yeej tsis cia nws nyob ntev li ntag. Txawm hais li no rau Nkauj Kab niam, Nkauj Kab niam kuj hais rau Nkauj Kab tias, Me ntxhais, ua ib siab mog, koj txhob hais li ntawd. Twb tsis yog yuav leej twg, yuav kiag koj niag niam hluas thiab xwb los yeej yog, es txhob hais li ko. Txawm hais tias nws mus yuav lwm tus lawm los kav liam, hluas nraug tshuav coob tshuav ntau, plam tus no tshuav tus tod. Koj cav tsis yog ib tug ntxhais uas phem phem nkauj qhov twg lawm, koj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj thib li koj. Hluas nraug muaj coob muaj ntau na, ntog tsuab tau na, es tsis txhob npav hais qhov niag ploj qhov niag tuag li koj. Kav tsij ua siab ntev, tus no nws yeej tsis hlub koj tiag, yog nws hlub koj tiag ces nws yeej yuav koj lawm. Niag tsov tom Lauj Pov no dag koj xwb nws thiaj li tsis yuav koj. Es kuv tus me ntxhais tsis txhob lam hais lus ua dog ua dig li ntawd. Nkauj Kab niam txawm hais li no rau Nkauj Kab, ces Nkauj Kab kuj hais rau Nkauj Kab niam hais tias, Niam, kuv lam dag koj xwb os. Kuv es kuv niam ua tau li ntawd los cas na, kuv niag neeg siab me me li no kuv yeej ua tsis tau li. Ces txawm sib tham hnub no ua teb ib hnub los mus rau thaum tsaus ntuj, lawv rov qab los tsev. Kaj ntug hnub tag kis tshiab ces tshuav li ib hnub tom qab ntxiv xwb, ces yog hnub lawv tuaj xaus tshoob xaus kos lawm. Ua rau Nkauj Kab mas lub ncauj tsis hais los lub siab ces quaj dhi xwb, seev yees txog Lauj Pov xwb. Ua cas Lauj Pov yuav mus siab phem tag npaum no, yuav mus txawj dag ua luaj li. Tsis hlub tiag ua cas ho tuaj dag, tsis hlub tiag ua cas ho tuaj ntxias. Ces tau ob hnub peb hnub no xwb, Nkauj Kab ces tos ntsoov Hnub twg seb uas Lauj Pov lawv tuaj xaus tshoob xaus kos xwb. Tos thiab tos los mus txwm kiag tag kis thib peb ntawd ces paub hais tias o, hnub no ces Lauj Pov thiab tus niam hluas uas yog Nkauj Mim nrog rau lawv cov kwv cov tij yuav tuaj xaus tshoob xaus kos lauj. Ces hnub no na, hnub no ces Nkauj Kab twb npaj tuaj mus nyob puag nram ncauj ke tos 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 ib hnub ntag. Tej neeg zej zog lawv tuaj pom lawv nug tias, Nkauj Kab, koj ua dab tsi ntawm koj na? Ces Nkauj Kab hais rau lawv tias, Mob mob plab, hais tuaj plob sab tuaj ua si tej no xwb os. Hais li ntawd rau lawv, ces ub, nyob ntev nyob ntau cov neeg dhau kev lawv pheej pom. Ces Nkauj Kab cia li nkaum no na, cia li nkaum cov neeg tuaj ces nkaum, neeg tuaj ces nkaum. Tos tos ib chim tav caij thaj tsam li tav su dua, lub hnub qaij kiag puag tim roob, tav caij thaj tsam li 2 moos tawm ze rau 3 moos no ne. Ces ua cas nyob pem no ntsia ntsia ces txawm cia li pom ub, Lauj Pov thiab Nkauj Mim nrog rau tej kwv tej tij, lawv sawv daws tuaj ntsuag qee lawm tiag lauj. Thaum no ces ua rau Nkauj Kab mob siab ib zaj ib zaj, Nkauj Kab ces tos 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 lawv tuaj yuav luag txog rau ntawm Nkauj Kab. Ces Nkauj Kab mam li tib plhaw tom hav zoov los mus thaiv kiag kev. Ces thaum no Lauj Pov lawv cov niag kwv tij uas tuaj xaus tshoob xaus kos no, tus tuam mej koob thiaj li hais rau Nkauj Kab tias, Me ntxhais, koj yog leej twg ua cas koj ho los thaiv peb kev li ko es koj zam kev os? Peb tuaj no peb yuav tuaj mus xaus tshoob xaus kos lawm. Hais li no rau Nkauj Kab ces Nkauj Kab yeej tsis hais ib los li, thaiv kev li ntawm ob sab tes ces nrhab kiag tag nrho thaiv kiag txoj kev, ces tsis pub mus li thiab. Thaum no tus tuam mej koob rov qab hais ntxiv tias, Me ntxhais, es koj yog leej twg ua cas koj ho los thaiv peb kev li no na? Thov koj ho zam txoj kev, peb yuav mus xaus tshoob xaus kos, peb tuaj kev deb tuaj lawm. Hais li no rau Nkauj Kab los Nkauj Kab tsis zam li thiab, Nkauj Kab thiaj li hais rau tias, Lauj Pov nyob qhov twg, kom Lauj Pov los no. No ces Lauj Pov nyob rau nrad, Lauj Pov yeej paub hais tias Nkauj Kab tsis txaus siab. Ces thaum no Lauj Pov tsis los mus hais los ntshe teeb meem yuav tsis tag, ces ntshe Nkauj Kab yuav tsis zam kev li. Lauj Pov thiaj li hais rau Nkauj Mim tias, Nkauj Mim, koj nyob twg no kuv mus nrog Nkauj Kab tham tso no ces Lauj Pov thiaj li nam kiag nrad los mus rau pem uas Nkauj Kab pem no. Lauj Pov thiaj li hais rau Nkauj Kab hais tias, Nkauj Kab, koj txhob xav li cas. Koj thiab kuv wb ntshe yog txoj hmoo tsis haum, nqa ntawv tsis raug los ua niam txiv, es tsuas yog nqa tau ntawv los ua nkauj ua nraug xwb, nqa tsis tau daim ntawv los ua txij ua nkawm. Es koj txhob xav li cas nawb, txawm hnub no wb tsis tau ua txij ua nkawm los wb twb tau ua txheeb ua ze ua neej ua tsav lawm. Es koj zam kev, peb tuaj no yog tuaj mus noj kuv rooj tshoob os. Es thov koj ho zam kev rau peb, peb yuav mus lawm os, lig lig peb lawm. Ces thaum no Nkauj Kab thiaj li quaj quaj kua muag ntws si hais rau Lauj Pov hais tias, Lauj Pov, koj yeej yuav paub lauj, koj ua li no rau kuv lawm mas kuv yeej tsis tso koj tseg li. Koj txhob xav hais tias koj yuav dim dawb dawb na, koj yeej tsis tau ib lub neej zoo nrog leej twg ua li os. Ces thaum no Nkauj Kab txawm quaj quaj thiab hais ob peb nyuag lo li ntawd tag, Nkauj Kab kuj zam kev. Ces lawv txawm cia li tuaj mus lawm. Nkauj Mim ces ua tib tug niag txaj txaj muag ces pos muag nti khoov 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 los mus dhau ntawm Nkauj Kab xub ntiag rau pem xwb. Ces thaum no Nkauj Kab lub kua muag ntws si quaj quaj ib pliag txaus, Nkauj Kab mam li taug kev lawv qab los mus rau pem tsev. Los mus rau hmo no ces o, Nkauj Kab chim chim siab kawg nkaus lauj. Nkauj Kab lawv lub tsev thiab tus niag txiv ntxawm lub tsev ho twb nyob tsis sib deb pes tsawg thiab los pob. Nyob pem ces yeej hnov lawv sib tham nroo ntsooj nram uas tus txiv ntxawm lub tsev nram no tuaj xwb, lawv tham tshoob mas tham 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 ib pliag ces o, hmo no kiag xwb. Nkauj Kab chim chim siab kawg nkaus, Nkauj Kab paub lawm hais tias li cas los ntshe Lauj Pov yeej kawg yuav Nkauj Mim lawm. Ces thaum no Nkauj Kab chim chim siab kawg nkaus, Nkauj Kab tsis pom qab yuav hais qhia rau leej twg. Nkauj Kab twb sab laj rau Nkauj Kab niam ob zaug hais tias Nkauj Kab khiav mus yuav Lauj Pov kiag, txawm tsis tau ua tus niam loj los ua tus niam yau. Tiam sis mas Nkauj Kab niam kuj tias me ntxhais txhob ua li ntawd, cas tsis yog leej twg, yus tus niag niam hluas thiab xwb, ua li ko tsam nrov teb nrov chaw, yuav ua rau puas kwv puas tij puas neej puas tsav. Ces niam thiab txiv txawm hais li no rau Nkauj Kab thiab ces hmo no kiag xwb na, lawv tuaj hais tshoob li no xwb ces Nkauj Kab chim chim siab. Nkauj Kab txiv uas yog Tooj Kub ces twb tuaj mus mloog tshoob nrad lawm, ho Nkauj Kab niam los kuj yeej tuaj mus nrog lawv cov niag poj niam sib tham mloog tshoob nrad thiab no na. Ces cov niag laus ces sib tw tuaj mus mloog tshoob li no tag lawm. Ces tsis tshuav leej twg lauj, tshuav cov niag yau nyob rau pem tsev xwb ces Hmo no ces Nkauj Kab chim chim siab, Nkauj Kab twb nqa tau ib txog niag hlab se taug kev pem tuaj mus rau puag nram qab zog. Nram qab zog nram no mas muaj ib tsob niag ntoo os, tsob niag ntoo ntawd mas nyob kiag rau ntawm qab zog xwb. Ces Nkauj Kab chim chim siab, Nkauj Kab tuaj txog rau ntawm tsob ntoo ntawd. Nkauj Kab cia li nce saum tsob ntoo, muab kiag txoj hlua khi kiag tsuj tsuag ceg ntoo. Nkauj Kab ua kiag lub voj looj kiag coj pas, Nkauj Kab cia li dai hlua tuag rau nrad lawm lauj. Thaum no ces Nkauj Kab mus tuag rau nrad, yeej tsis muaj leej twg paub tsis muaj leej twg pom li. Nkauj Kab twb mus dai hlua tuag hmo no ib hmos kaj ntug plaws tag kis, pom kev txoog xwb. Thaum no mas lawv twb tham tshoob tag, ces twb npaj hais tias yuav tua npua noj lawm xwb no. Ces ua cas txawm muaj ib tug niag kwv tij Hmoob thiab nyob rau hauv uas Nkauj Kab lawv lub zos hauv no, nws ho mus zov tau ib pab niag qaib qus no ces nws hais tias nws yuav tuaj mus cuab thaum ntxov ntxov ntawd no. Ces tag kis no ntxov ntxov twb tsis tau pom kev ces nws twb tuaj mus lawm. Ua cas nws tuaj mus txog rau ntawm tsob ntoo ntawd fiav soj fiav si dai vias saud los tib tug niag txaij zees. Npab, yog dab tsi ne, tsob ntoo no ib txwv tuaj tuaj mus mus los los, twb tsis muaj qhov niag txawv txawv no na. Ces yawg txawm tuaj mus nram hav zog ze zus ze zus ces thaum tuaj mus ze ze kiag rau ntawm xub ntiag ces mam li ua twb zoo seb ces ntuj, ua cas ib niag tuag, ib niag neeg cia li mus dai hlua tuag rau tsob ntoo no ces ua rau yawg ces ib ce sawv pob qav kaws tam sim ntawd ces tig loo rov qab los mus rau pem zos pem no ces los mus nthe hlob nthe yau tias lawv, nej tsis tuaj mus saib seb yog leej twg tub leej twg ntxhais ub los yog leej twg poj niam leej twg nyab ub, ua cas tuaj mus dai hlua tuag rau nrad ub no ces los nthe li no ces sawv daws hnov ces sib nthe ib huaj tias ua li cas no ces tawm tuaj ntsuag qees ces tus kwv tij Hmoob no thiaj li tias, pom ib tug niag mas zoo nkaus li dai hlua tuag rau nrad mas nej mus saib seb yog leej twg ntxhais leej twg nyab leej twg me tub me nyuam ub no ces cov neeg mam li nthe hlob nthe yau tuaj mus saib ces thaum tuaj mus txog ces ntuj, tsis yog leej twg lauj, yog kiag Nkauj Kab ntag. Thaum no Nkauj Kab niam thiab txiv ces lub suab quaj suab nyiav ces ntas ntua xwb, tej neeg zej zog ces qw ntsuag qees. Lawv tias tsis tau na, kawg muab txo los coj mus ua dab ua qhua xwb, tam sim no hais tsis hais tus me nyuam nws ua li no lawm. Ces lawv thiaj li nce tsob ntoo mus muab Nkauj Kab txo tsuj tsuag saum txoj niag hlua ces lawv thiaj li muab Nkauj Kab nqa los mus rau pem Nkauj Kab lawv tsev. Thaum los txog, Nkauj Kab niam ces quaj quaj mus nrhiav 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 tau ib ce niag zam coj los mus txog ces thiaj li muab kho zam tsuj tsuag lawm xwb, hais tsis hais tus me ntxhais nws tuag li no lawm. Ces Nkauj Kab niam yeej paub hais tias tej zaum yeej yog Nkauj Kab chim chim siab thiab mob mob siab rau qhov uas yog Lauj Pov mus yuav tus niam hluas li ntawd lawm. Ces Nkauj Kab niam yeej paub na, yeej paub ntsoov hais tias yog tus me ntxhais mas nws chim siab qhov ntawd nws thiaj mus dai hlua tuag. Tej kwv tej tij sawv daws nug hais tias yog ua li cas leej niam puas paub ua cas nws ho cia li lam mus dai hlua tuag li no, los Nkauj Kab niam kuj hais tias tsis paub li thiab, tau ob peb nyuag hnub no ces nws nyuaj nyuaj siab ces nws cia li mus ua nws li no lawm xwb mas tsis paub hais tias xyov yog tim qhov twg. Tiam sis mas qhov tseeb tiag Nkauj Kab niam yeej paub os. Ces thaum no hais txog rau ntawm uas Lauj Pov rooj tshoob no ces muaj qhov niag no los mus cuam tshuam lawm. Ces thaum no lawv thiaj li hais tias, Ub, hais tsis hais hnub no nws muaj qhov teeb meem no lawm thiab ces nej txhob xav li cas na, npua los cav tsis tau tua thiab ces tej zaum rooj tshoob no ces muab cob cia rau lwm zaus tso, es muab cheem cia ob peb hnub peb pam peb tus neeg tag ua dab ua qhua tag thaum twg yog npaj txhij npaj txhua es peb hais tias, Ub, nej tuaj lauj no ces nej mam li rov qab tuaj, es peb mam li rov qab muab rooj tshoob ua tsuag tsuag rau kom tiav. Ces thaum no Lauj Pov lawv cov kwv cov tij kuj tias, Ub, ua li ntawd los tau no ces lawv tig loo rov qab los mus na. Ces thaum no lauj, Nkauj Kab niam thiab txiv lawv sawv daws thiaj li muab Nkauj Kab pam ua dab ua qhua, thov kwv thov tij, ces lawv sawv daws thiaj li sib nrog muab pam ua dab ua qhua tsuag tsuag tau kiag li peb hnub xwb, lawv coj mus zais kiag lawm. Ces thaum no peb ho rov qab los mus hais txog rau ntawm Lauj Pov. Thaum Lauj Pov lawv tsis laib noj rooj tshoob no lawv tig loo rov qab los mus tsev, los mus nyob kiag tau li peb hnub ntau, hnub thib plaub ntawd, Lauj Pov niam thiab txiv no mas yug tau ib co niag qaib tso rau nram teb nplej, mas cov niag nplej mas twb hlais tas lawm os. Ces tshuav cov niag quav nplej tej ntawd xwb ces coj cov niag qaib mus tso rau nrad. Ces daim niag teb los kuj tsis deb pes tsawg thiab no ces thaum yuav tsaus ntuj no ces Lauj Pov niam thiab txiv txawm hais rau Lauj Pov thiab uas tus nyab tias, Ab tub, tshuav cov niag qaib nyob rau nram teb wb ho tsis tau kaw es neb ho puas nquag, yog nquag no ces koj thiab nyab neb mus kaw cov niag qaib nrad es neb mam li maub los. Hais li no rau Lauj Pov thiab tus nyab. Ces thaum no Lauj Pov thiab tus nyab uas yog Nkauj Mim kuj tias, Ua li ntawd los tau, wb mam li uas mus kaw tsuag tsuag wb mam li los no ces twb tsaus ntuj kiag lawm ces nkawd mam li mus ntawm zos mus rau puag nram daim teb mas yeej tsis deb os. Ntawm zos no mus rau nram daim teb mas hais qhov deb kawg nkaus los thaj tsam li 10 tawm nas this tej no xwb. Ces nkawd txawm tuaj pem zos pem no tuaj mus ces ib leeg ib teg tsau tuaj mus no na. Thaum nkawd tuaj pem no mus ces tuaj mus txog rau ntawm ib lub nyuam vos hav. Lub vos hav ntawd no mas nws ua cov niag ntoo sib ntxoov los mus rau hauv ces tsau tsau lawm no. Ces mus txog rau ntawd ces nkawd tsuas yog ib leeg ib teg tsau xwb. Ua cas mus txog rau qhov chaw ntawd mloog ua cas xob xob ib ce thiab plaub hau mas xob vog xob vog sawv pob qav kaws ntsuag qees. Lauj Pov los hnov li no, Lauj Pov tus poj niam uas yog Nkauj Mim los kuj yeej hnov li no thiab. Tiam sis mas koj kuj tsis tau hais rau kuv, kuv tsis tau hais rau koj hais tias koj puas hnov li cas kuv puas hnov li cas. Ces ob niag txawm tuaj mus lawm no. Ces thaum nkawd tuaj mus txog rau nram teb nkawd kuj mus muab cov qaib ntawd kaw tsuag tsuag tag nrho ces thaum nkawd tig loo rov qab los mus tsev no na, nkawd nyuam qhuav dhau plaws pem daim teb npleg nkag kiag los mus rau tom hav zoov xwb, ua cas hnov qw kiag ob suab puag nram nkawd qub qab uas yog nyob rau puag nram lub tsev teb tuaj. Hu, hu, hu kiag li ob suab no puag nram lub tsev teb tuaj. Mas lub suab no mas mloog mas yeej paub hais tias yog suab poj niam. Ces thaum no Lauj Pov nres nrho, Lauj Pov tias, Ab, koj puas hnov yog leej twg hu? Lauj Pov poj niam uas yog Nkauj Mim kuj tias hnov tiag, ua cas yog leej twg hu nrad tuaj no. Ces nkawd xav tias yuav rov qab mus rau nram tsev teb, tiam sis mas kuj xav tias, Ab, wb nyuam qhuav los nrad los kiag xwb mas twb tsis muaj neeg na. Tej zaum ntshe yog suab plis los mus rau tej nyuag suab uas plas taj laub tej ntawd quaj xwb no ces nkawd kuj xav tias yog tej no no ces nkawd thab niam quav ntsej ces nkawd tias kav liam, pais tsev no ces nkawd txawm los mus no na. Ces thaum nkawd los mus txog rau lub kwj ha uas thaum nkawd tuaj txog rau lub kwj ha nkawd xob xob ib ce ntawd na, thaum los mus txog ces ib leeg ib teg tsau xwb ces yeej pom tsis deb ntawm xub ntiag, pom li ob dag ntawm xub ntiag kiag xwb. Ua cas nkawd los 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 txog ntua lub kwj ha ntawd ces pw tib tug niag yiag ntxiag tav kev ntag. Sab niag ko taw ces dhau plaws sab niag qab ke sab nrad, lub taub hau ces dhau plaws qaum kev rau sab pem, ces lub niag cev mas cia li nyob tav kev ntxiag li no. Lauj Pov pom dheev ces thaum no twb yuav luag tsuj tiag tiag na, taws tsau ces yeej pom tsis deb ntawm xub ntiag, twb yuav luag tsuj tiag tiag ces mam li pom ces ua twb zoo saib lauj. Ua cas tib tug hlab liab hlab ntsuab mas txaij zees rau ntawd xwb. Lauj Pov paub kiag lawm hais tias tus no ces tsis yog neeg no ces Lauj Pov kuj khuam rab nyuag phom Hmoob thiab no, rab nyuag phom Hmoob rab nyuag phom quav ciab ces Lauj Pov thiaj li nta kiag Lauj Pov rab phom Hmoob no hais rau hais tias, Koj yog leej twg? Koj yog neeg los yog dab? Koj yuav sawv ces sawv na, koj tsis sawv ces koj txhob tu siab lauj. Txawm yog neeg yog dab los kuv tua kiag ntag, ua cas lam los tav kuv kev li no? Lauj Pov nthe nqho li no ua cas ntsiag to xwb, pw tib tug niag yiag ntxiag tav kev tsis nti li lawm ntag. Ub, Lauj Pov tawv qhawv thiab ntag, Lauj Pov thiaj li tib phom rau qhov niag ntawd ces tib phom ces ncho pa lug li no ces cia li yaj ntshis pawv kiag. Thaum nws pawv kiag li ntawd ces hnov tuaj ib nthwv cua nrov voog nqis hav ntawd rau puag nrad, ua rau nplooj xyoob nplooj ntoo mas coj qis txoog. Thaum no ces Lauj Pov hais rau Lauj Pov poj niam tias, Koj niam, kav tsij tsuag tsuag wb khiav, xyov puas yog neeg lawm no ces ob niag sib tw khiav mas sib tw qw mas nthe hlob nthe yau qhov niag tsis deb thiab. Ob niag khiav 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 tawm ib ce hws ces twb los mus txog rau pem zos. Los mus txog rau pem zos mas qw hlob qw yau mas neeg zej zog mas sib tw tawm tuaj xauj ntsuag qees tias yog ua li cas nkawd ob niam txiv no yuav mus dag thiab yuav mus plees tag npaum no. Ob niag khiav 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 los mus txog pem tsev niam thiab txiv twb tsis tau pw. Niam thiab txiv nug tias, Ua li cas neb yuav mus plees qw los los vab vab li neb li? Thaum no ces Lauj Pov hais tau tib leeg suab tuag tsu hais rau Lauj Pov niam thiab txiv tias, Niam, xyov yog dab los xyov yog neeg li lauj, tsis paub li, wb mus ces cia li muaj ib yam niag txawv txawv no los tav wb kev li, mas tsis paub hais tias xyov yog neeg los yog dab, ntshe yog dab lawm xwb no ces Lauj Pov nkawd kev vij voog nkag rau hauv tsev ces tib pliag ntshis xwb. Ub, ntshai heev lawm ntag lauj, Lauj Pov poj niam los ua npaws, Lauj Pov los cia li ua npaws. Hmo no ces nkawd cia li mob lauj, cia li los mob thaum ib tag hmo ces ua npaws ces tshee tshee. Ub, yuav pom kev tiag tiag thaum qaib qua ntsuag qees ces ntsaj laws lawm xwb ntag hais tias mob mob ib ce mob mob pob txha li. Lauj Pov tus poj niam uas yog Nkauj Mim no mas kuj mob tsis loj loj pes tsawg thiab tiam sis mas yeej mob tsawv tsawv na. Ces Lauj Pov no mas yog tus mob heev tshaj ces thaum yuav pom kev no ces sab dhau lawm lauj. Ces Lauj Pov txiv thiaj li khiav khiav mus hu ib tug niag txiv hlob kom tuaj ua khawv koob rau seb yog li cas. Thaum tus txiv hlob tuaj txog, tus txiv hlob kuj xuab tau ib txoj niag hlua khaub hlab liab ib leeg ib txoj rau uas Nkauj Mim thiab uas Lauj Pov nkawd ib leeg ib txoj ua khawv koob rau tag nrho. Ces ib pliag ces Nkauj Mim kuj zoo zus zoo zus lawm. Tiam sis mas Lauj Pov ces tsis zoo lauj, Lauj Pov ces cia li mob hnyav zus hnyav zus hnyav zus, pom kev kiag xwb ces ub tsis zoo tiag. Ua cas Lauj Pov yuav mob heev tag npaum no? Ces lawv thiaj li ua neeb kho kiag na, thiaj li thov kiag ib tug niag uas yog lawv tus txiv yawg tuaj ua kiag ib thaj neeb kho tsuj tsuag tag nrho ces ua thaj neeb no tag ces kuj zoo kiag thiab, zoo tau thaj tsam li ib hnub ntau ob hnub tom qab xwb ces rov qab mob hav heev lauj. Cia li mob hav heev ces thaum no Lauj Pov cia li ua tus neeg tsis tshua meej pem, ua tus neeg looj lom tsawm tsawv, mus rau dab tog tsawm tsawv los yog tias mus rau dab sab tsawm tsawv lawm. Tej thaum ces nws cia li hais lus dab plos li loo li loo li loo, hais lus li loo li loo li loo li no na. Ces mob hav heev lauj, Lauj Pov mob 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 kiag ces Lauj Pov mob mob tau kiag thaj tsam li xya hnub yim hnub tom qab xwb ces Lauj Pov txoj sia tu nrho thiab. Ces thaum Lauj Pov txoj sia tu nrho no ces muab suav mus suav los ces tab tom ncaj kiag rau hnub uas tus nkauj kab puv tsug no na. Ncaj kiag rau hnub nkauj kab puv tsug ntawd ntag lauj. Ces nyob rau hnub Lauj Pov tuag kiag li no, Lauj Pov niam thiab txiv nrog rau tej kwv tej tij mas quaj quaj kawg nkaus li. Nyob rau ob hmo xub thawj mas kuj tsis muaj dab tsi, tiam sis mas los mus rau hmo uas lawv hais xim ntawd ces ntshe Lauj Pov tu siab thiab los xyov ua li cas no na, ua cas lawv nyuam qhuav pib hais xim li ib pliag xwb tsis tau ntev ua cas cia li hnov ib tug mas pheej los mus quaj nyob rau sab niag phab ntsa sab nraud. Lub suab mas yog kiag suab txiv neej lawm ntag, pheej quaj sab nraud tuaj. Mas nws kuj tsis quaj nrov nrov na, yeej quaj ntev loo. Thaum no mas lawv yeej mloog tus niag txiv hais xim mas yeej hais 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 xim ces lawv pheej mloog hais xim xwb, tiam sis mas pheej hnov qhov niag quaj luj loo luj loo li ntawd no na. Tiam sis mas lawv ho tsis nco qab ras txog tias tsam yog dab los yog ntxoog tej ntawd, lawv kuj xav tias tej zaum yog leej twg tom tej hlub hlub uas Lauj Pov es tuaj quaj li ntawd xwb no ces ua cas mloog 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 ib pliag ces mam li muaj ib tug yawg, ua cas nws xav tias npab ua cas lub suab quaj no pheej yuav mus quaj heev luaj li ces nws thiaj li twb zoo mloog ua cas ho tsis yog quaj hauv tsev tuaj, ua cas ho zoo nkaus li quaj sab niag tog tsev sab tod tuaj thaj tsam li ob dag sab nraud. Tus txiv yawg ntawd xav tias ab, yog leej twg ua cas nws kho siab diam es yog quaj cas ho muaj peev xwm ua li tsis los quaj hauv tsev cas nws ho taug luag quaj sab nraud no ces thaum nws hnov li no ces nws mam li tib npuaj tus ntawm nws ib sab tias koj mloog seb koj puas hnov no ces tus ntawm ib sab mloog mloog ces nws kuj hnov thiab ces nws thiaj li ub yog dab tsi. Ob niag txawm sib ntxhi yau yau hais tias wb sim tawm mus saib seb yog dab tsi no ces sib npuaj ces ob niag laus no txawm maj mam rhais ruam los mus rau nram qhov rooj tag ces thiaj li nyas mus rau sab tom qhov niag quaj quaj tod ces hmo no niag qaim hli tsawv thiab os. Ces ub mam li ntsia rau tom ntej zog ces sawv ob tug ntseg ntsos nyob rau tod no na. Ib tug mas yeej paub hais tias yog poj niam yeej hnav daim tiab mas dawb paug ntag, ho ib tug mas yeej paub tias yog txiv neej. Ces ua rau nkawd ib ce tua tag lauj, ob niag tod mas yuav tsum tsis yog neeg ces thaum no ob niag laus kuj ntshai thiab ces ob niag laus txawm nto no na. Phij, ua cas yuav tsis paub txaj muag li tub? Tuag lawm ces tuag zoo zoo lawm mas, ua cas yuav tsis paub txaj muag rau teb rau chaw li, ua cas pheej yuav los mus ua li ko? Yog tsis xav tuag ces kav tsij sawv los mus ua noj ua haus, ua cas yuav cia peb tej laus no tuaj zov zov ib hmo ib hmo li no tsis tau dab ntub li na. Tuag lawm ces tuag mus na, tsis txhob los ua li ko lawm na. Ces thaum uas ob tug laus no nti nrov phij li ntawd tag nrho ib pliag xwb ces txawm cia li ntsia pom qhov niag ntawd ploj zus ploj zus ploj zus rau puag tod lawm xwb. Mas yeej tsis zoo li mus kev no, cia li swb tsawm tsawv swb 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 ces cia li ploj rau puag tod lawm, plooj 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 ces pawv lawm xwb no na. Ces ob niag laus no ib ce tuaj tag lauj, khiav vij voog rov qab los rau hauv tsev ces los nyob twj ywm tsis qhia rau leej twg li, ua ib siab hais tias kav liam lauj, yog yuav muab qhia rau sawv daws los ntshe yuav ua rau sawv daws ntshai no ces tos kom pom kev tso no ces mam li qhia. Ces nkawd thiaj li ua twj ywm ces hmo no kaj ntug plaws ces pom kev ib pliag lawm ces nkawd mam li muab tham qhia rau lawv tias nag hmo nej puas hnov li cas li cas. Lawv kuj tias hnov tsawm tsawv thiab tab sis mas tsis nco qab ras txog tias yog dab tsi no ces ob niag laus no mam li tias, nag hmo mas wb mus pom mas txawv dhau lawm, mas yeej paub hais tias qhov ntawd mas yuav tsum tsis yog neeg li lawm. Lawv nug nug hais tias puas muaj tiag, nkawd kuj tias muaj tiag, ob leeg pom tiag tiag li ntag. Ces thaum no kuj ua rau lawv ntshai thiab ces hnub no lawv txawm cia li muab Lauj Pov lub cev pam tsuag tsuag tag nrho ces hnub no lawv muab coj mus faus kiag lawm. Ces thaum lawv muab Lauj Pov lub cev coj mus faus kiag tau li ob hmos ntau xwb, ces thiaj los ua npau suav rau Nkauj Kab niam thiab txiv na, los ua rau ob leeg ntag. Nkauj Kab niam los kuj npau suav, Nkauj Kab txiv los kuj npau suav hais tias ua cas nkawd nyob nyob rau ntawm tsev ces Nkauj Kab thiab Lauj Pov nkawd cia li sib tuav tes mas luag ntxhi los mus rau ntawm Nkauj Kab lawv tsev. Nkauj Kab niam pom dheev ua cas ob niag me nyuam sib tuav tes los txog rau ntawd. Nkauj Kab niam thiaj li tias, me ntxhais, ua cas neb ho los txog rau ntawm neb os? Ces thaum no Nkauj Kab thiaj li hais rau Nkauj Kab niam hais tias, niam, kuv coj tau Lauj Pov lawm os, es Lauj Pov wb yuav mus lawm os. Wb los saib neb zaum no yog los saib ua zaum kawg xwb ces wb yuav mus lawm. Ces thaum no Nkauj Kab niam thiaj li nug tias, Es neb twb tuag lawm ne, ua cas neb ho los txog ntawm neb mas? Thaum no Nkauj Kab thiaj li hais rau Nkauj Kab niam hais tias, Niam, wb tsis tau tuag, wb los ntawm no ces wb los saib neb ua zaum kawg, wb yuav mus pib wb lub neej nyob rau lwm qhov chaw lawm. Es neb nyob los neb ho txhob khwv khwv thiab, qhov twg khwv tau los mam li khwv, qhov twg khwv tsis tau no los tsum nawb. Hais li no ces cia li taug kev ncaj qha mus lawm xwb, yeej tsis hais lus ntau li, tsuas yog los hais ob peb nyuag lo li no xwb. Ces kaj ntug tag kis Nkauj Kab niam sawv los txog, Nkauj Kab niam thiaj li muab piav rau Nkauj Kab txiv tias, Ua cas nag hmo kuv cia li npau suav li no? Nkauj Kab txiv los kuj tias, Kuv los yeej npau suav li ntawd thiab tiag, npau suav hais tias tus me ntxhais los hais li no rau kuv a. Ces ob niag txawm cia li ua twj ywm tau ib nyuag ntu tom qab no, thiaj li muab sib tham sib tham sib qhia sib qhia ces sawv daws thiaj li paub ua ntu zus los mus no na. Ces hais txog rau ntawm Nkauj Mim uas yog Nkauj Kab lawv tus txiv ntxawm tus ntxhais uas mus yuav Lauj Pov no, thaum Lauj Pov tuag kiag tau thaj tsam li ib lub hlis xwb ces nyob tsis tau, niag tseem hluas hluas thiab xwb, tseem tsis tau yog ib tug niam tsev tsheej tsheej qhov twg, sib yuav twb tsis tau noj rooj tshoob, ces Lauj Pov twb tuag li no lawm ces Nkauj Mim thiaj li khiav rov qab los mus nrog Nkauj Mim niam thiab txiv nyob lawm. Tom qab no nws kuj mus yuav dua ib tug txiv tshiab lawm thiab. Ces nyob rau txoj no los tsuas yog muab tham thiab piav los mus tso tseg txij li no thiab xwb.